Ég heiti Magnea Gunnarsdóttir og ég að fara að keppa í Bikini Fitness Plus 172 og úlingaflokki á Evrópumeistaramótinu á Spáni. Ég byrjaði að keppa árið 2011 og hef náð frekar góðum árangri síðan þá. En mitt besta ár var 2014 og þá var ég lent í öðru sæti á Arnold Classic í Ohio og seinna árinu var ég svo Íslandsmeistari. Ég rosalega ánægð með formið þessa dagana og rosalega spennt fyrir að sjá hvernig ég mun standa mig gegn sterkastu keppendum í Evrópu. Fyrir ykkur sem hefur áhuga, þá getið þið fylgst með árangri íslenska keppanda á icelandfitness.is.